Šefika, Bona, požuri s tim burekom više. Ate, hoće li upaliti? Mislim da ne bum imali sreće ovaj put. Skroz iza ledja. A bre vidiš, bolje da smo gradili neke grijače za motor kad smo napucavali, nek što smo gradili ove grijače za prozore. Hehe, nije bolan. Bolje ipak što smo stavili grijače za prozore. A za kaj bum to bilo bolje? Bolje je za vas, bolan, jer sad vam se neće smrznut ruke dok budete gurali. Ajmo ljudi, pogurajte malo. Evo ga pali, upadaj. Ljudi, hajmo sad zapjevati ovako jedan usput. Od kafane do planine, u golfu bleskljive, ponijeli smo pive, za nas nema zime. Trošimo benzina, na polju je zima, džaba glava klima, ne valja nam rima. Evo ga ljudi, planina. Mile, idi brzo, dodaj malo gasa. Što? Ne pitaj, bolan, samo dodaj gas, brzo. Joj, hvala ti druže, spasio si mi život. Šemso, kaj se upravo desilo? Vidiš, bolan, da je ovaj iz Ence, a nisi on navikli na sve zrak, pa ono naglo kad prijeđe moraš ga malo pod ausput da dođe sebi. Vidi tu lepotu bre, sneg, piva i sunčanje, pa nema dalje čoveče. Ante, bolan, džes navali odmah sa tim skijama, sjedi malo. Idem se spustit jednom. Ajde ti ga tripuješ odmah na to. Ajde da se mi prvo ugrijemo sa po jednom ladnom. Šemso, što ona plavuša nosi sekir u ruci dok skija? Šta ja znam, valjda hoće da sjeće krivine. Oj, bem ti. Šta je bre? Ma sad se sjeti da je šefika podmazala skije biljnim mrsom. Trebalo je prvo obrisati, bolan sad će ići ko lude. Neka mu. Ante! Pazi na brzinu, eto pandura ispred. Kaj? Vidi ga bre. Nego Šemso. Ovdje čovjek dobije inspiraciju za poeziju, pazi ovo. Šta se ono beli u gori beloj? Da li je sneg ili je belo? Sneg nije, nema teorije. Nije ni belo, pošmrkalo bi ga selo. To oči njene tamne, svetle kod vesijalice. Nekog greje ljubav, a mene dve grijalice. Bravo Mile, to treba zapisati, da se ne izgubi ta genijalna umjetnost kad se otrijezniš. A ti bokca, sad bom morali iznajmit skije jer su ove pukle. Što si lud, bolan? Čuj da iznajmljujemo skije kad imamo gajbu ovdje. Kaj, pa ne bom valjda samo pili cijelo vrijeme. Ipak smo došli na planinu. A majke ti ko da si dobio dolje potres mozga ili nešto kad se udario. Pa bolan, šta smo radili kod djeca svake zime? Sličure bre, Ante, sličure pravimo bre. Ajmo do auta, treba će nam i nož svakako. Evo ga, sličure ko nove. Još i malo umočimo ulje da brže idu i to je to. Okej, ali ovaj put idemo svi skupa. Neću sam da se blamiram. Normalno bre da idemo svi jedna trka do dna. Ajmo, 3, 4, kreni. Sada ću vam pokazat šta treba da radite ako preživite pad helikoptera negdje u balkanskim planinama. Ali prvo, morate se baciti s helikoptera! Jebote, ono Beru iz pesme ide za nama je.